أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Жиндир дин исламалъухъ ракӀ унтарав чиясул, жиндир дин ислам кигӀанниги жинд дагьаб бокьунги жиндие бокьулев чиясулги, гьединго жиндир ватӀанлъун бугеб Дагъистан, Дагъистаналъухъ ракӀ унтарасулги, кигӀан дагьаб бокьунги жиндир гьеб ватӀан Дагъистан бокьулесулги, рекӀел парахалъи хвезабураб, рекӀее хӀалхьей щвезабураб жо ккана кӀиго гьаб ахираб моцӀалда жаниб. ТӀоцебесеб нужедаги рагӀун батила, лъалеб батила, Москваялда нилъер Дагъистаналъул гӀолохъабаз лъабгояз тӀаде лъугьун цояв вухана, гьелдаса хадуб гьоркьоб заманги ун, гьелдасанги къабихӀаб, гьелдасанги инжитаб жо Астраханалда, гьелго нилъерго Дагъистаналъул гӀолохъабаз кафеялда чӀужугӀадан яс юхана. Гьеб хабар къватӀиб щварабго, гьединаб жо ккеялъухъ гӀишкъуялда, анищалда балагьун чӀун рукӀарал киниги, киналго гӀемерисел каналаз, хӀатта центральный каналалъгицин гьеб иш къватӀибе кьуна, къватӀиб бицана. Гьеб батӀаго бицине гӀажаиблъабизе ккараб жоги гуро, щайгурелъул Дагъистаналъул халкъалъе, Дагъистаналъул гӀадамазе, хасго бусурбабазе кидаго рогьо-нучлъун букӀараб, къабихӀаб, сурараб, сурукъаб жолъун букӀараб жо гьез гьабураб мехалъ, гьел каналалги, гьел хутӀарал соцсетиги Аллагьас тӀамуна гьезул бицине, Аллагьас тӀамуна гьезул гьеб гӀамал халкъалда лъазабизе. Амма бищун цӀакъ цӀикӀкӀун гьез гьабураб ишалъул зарал щвана исламалъе. Сундулго бициналдецин тӀоцебе тӀаде балагьунго, гьел чагӀи лъана ругин, рукӀеблъи бусурбаби, щайгурелъул жакъа заман, хасго жакъа къоялъ модаялде бачӀараб гьаб мегеж тей, мегеж тараб бихьаралдаса нахъе, хасго Кавказалъул чиги вугонани, гьеб бусурбанчи вукӀин бачӀинехъаго лъалеб жо буго. Гьелъ цин сундулго бициналде, Дагъистаналъул бициналде гьеб гьабурав чи вукӀана бусурбанчи, кӀиябго бакӀалда. Гьелъ бищун кӀудияб зарал гьеб иш сабаблъун исламалъе щвана. Кинабго исламалъе зарал щвараб, гьадинги цо-цо чагӀазда бадиб къан бугеб, сумал гӀучӀ киниги бадиб къан бугеб гьаб ислам, гьел чагӀаз кӀалъазе повод кьуна. КӀиабилеб иргаялда, цоги батӀияб диналдаги исламалдаги гьоркьов щакдарун, васвасдун вукӀарав чиясе гьеб исламалдасан вуссизе повод щвана. Хириял диналъул вацал, нилъеда кӀочензе бегьуларо, нилъ руго ислам бачулел чагӀи. ГӀадамал, батӀияб диналъул чагӀи, гьаб нилъер диналъухъ балагьула, нилъ гьоркьоб ккун. Бусурбаби гьоркьоб ккун, бусурбабазул абулеб рагӀиги, бусурбабазул гьабулеб гӀамалги, хьвада-чӀвадиги, хасият-тӀабигӀатги. Гьеб гьоркьоб ккун балагьула хутӀараб диналъул чагӀи гьаб исламалъухъ. Гьел цебехунги бицараб букӀана нилъеца. Гъосо ислам босарав немцас абураб жо буго, Аллагьасе рецц буго. Жинда цин ислам дин лъазабурав, ислам бичӀчӀизабурав гьаб бусурбаби лъазариле цере. Цин тӀоцебе жинда гьал бусурбаби лъан рукӀарал анани, гьезул тӀабигӀат-гӀамалалъухъги балагьун, рукӀа-ракиналъухъги балагьун, гьагъав чияс не то что ислам босизе букӀарав, гъо чи исламалдасан тӀуризе вукӀана. Гьелъ абурав гъос, Аллагьасе рецц буго, жинда цин гьаб бусурбабиги, гӀадамал гьелъул чагӀиги бичӀчӀилалде, лъалелде цин ислам лъазабурав Аллагьасе рецц бугин абуна гъос. Гьанже ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل رجل من المسلمين على ثغرة من ثغر الإسلام». Бусурбабазул кинавго чи, бусурбабазул щинав чи, исламалъул бусурбабазул доба гӀорхъода, границаялда букӀунеб сангар, къед. Гьеб къедалъ лъугьараб кьватӀел, картӀу, гьеб цӀунарав чи вуго щинав бусурбанчи. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الله، الله، لا يؤتى الإسلام من قبلك». Вореха, вореха, исламалъул тушман вачӀинзе вукӀунге гьеб дуца цӀунараб рахъалдаса абун. Гьелъул магӀна щиб хӀадисалъул, хириял диналъул вацал? Нилъ киналго руго ислам баччарал чагӀи. Нилъеца гьабулеб гӀамал, хьвада-чӀвади, гьеб буго гӀадамазе ислам. Гьеб гьоркьоб ккун балагьула халкъ исламалъухъ. Хасго жакъад къоялъ цӀакъ цӀодорго рукӀине ккараб заман буго. МагӀарухъ гьечӀонаниги, шагьаралда къанагӀатги бакӀалда, камера наблюдения лъечӀеб бакӀ гьечӀо. Общественный бакӀалда, гӀамма бакӀалда цо гьединаб гӀадат билълъинчӀеб жо гьабулеб бугонани, дубасан 10-яс бахичӀониги, 11 абулев мун вахъулев ватулев вуго, абулеб рагӀиги, бицунеб каламги кинабго цӀадирабазда цӀан борцун гьабизе ккараб заман щун буго тӀаде. Исламалъе кин гъолъул зарал букӀинареб? Лъабгояз тӀаде лъугьун цояв вухи, гьеб жо исламалъулго бицинчӀонаниги, бугищ я гӀадаталда, я гӀакълуялда сунданиги рекъараб жо? Яги хадуб чӀужугӀадан юхи, гьеб жо нилъер диналда жаниб кида букӀараб? Диналда гуребги, вообще-го гьеб гӀадаталда, гӀакълуялда рекъолеб жо бугищ бихьиназ чӀужугӀадан юхи, яс юхи? Исламалъе щвараб зарал щиб гъозул, гъоз гьабураб ишалъул? Бищун тӀоцебесеб иргаялда, гьадав вухарав чи ватананиги, дос цӀунулей рукӀарай дой гӀадан ятананиги, яги хадуб гьаниб Астраханалда ккараб гьаб лъугьа-бахъин гьеб батананиги, бищун тӀоцебесеб иргаялда, гьагъал чагӀазул гӀагарлъиялъасан байбихьун, гьудул-гьалмагълъи, цадахъ цӀалулел, цадахъ хӀалтӀулел, гъол лъалебщинал чагӀазул кинаб ракӀ буссидай ккана исламалдехун. Нижеда ислам рагӀунги букӀана, батизеги батана гьадинабила абун нилъеца пулал кьураб заманалъ. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьаб хӀадисалда аварагас абулеб жо, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъ щинав вуго нилъер гьаб къедалъ лъугьараб кьватӀел, гъоб цӀунун вугев чи. Нилъ сабаблъун, нилъеца гьабулеб гӀамал сабаблъун, нилъеца абураб рагӀи сабаблъун, исламалдасан цонигӀаги чиясул ракӀ буссанани, ислам цонигӀаги чиясда рихун бихьанани, валлагьи, Аллагьас гьеб жаваб кьезе буго. Мун сабаблъун гьав чи исламалде вачӀинчӀого хутӀана. Мун сабаблъун гьав чи исламалдаса вуссана. Мун сабаблъун исламалъе гьабги-гьабги зарал щвана абун. Хадуб гьелъул, гьез гьабураб ишалъул, нилъерго халкъалъе щвараб зарал хал гьабе. Кидаго гьанжелъизегӀангицин, кидаго букӀана Кавказалъул чагӀи, цинги Дагъистаналъул чагӀи батӀалъи гьечӀо. Гьел чагӀазе къватӀире араб мехалъ, Россиялде гӀебеде щвараб мехалъ, хӀалтӀи балагьизе, жаниве чӀезе рукъ балагьизе, квартира балагьизе кӀудияб квалквал букӀана кидаго. Щай гъоб? Щайгурелъул, гъолда цебехун гъодин квартира кьечӀого тезеги, цӀалуде росичӀого тезеги, хӀалтӀуде росичӀого тезеги повод кьун нилъер чагӀаз. Гъолго лебалал в кавычках гӀолохъабаз. Гъоз цояв кинуть гьавун, цоясда аскӀоб цогидаб хӀалихьалъи гьабун, жакъад гьел чагӀаз нахъоги гьеб жо цӀи гьабуна, кутакалда цӀи гьабуна. Дида лъаларо, цинги гъол чагӀи рукӀине кколел бусурбаби гъол рукӀарал анани, бусурбаби гъол ратила, руго гъол бусурбаби. Амма нилъеда лъазе ккола, жакъад нилъ гурел чагӀазха, нилъецаги батӀалъи гьечӀо, къватӀисан цоги диналъул чагӀазги, Бусурбаби рикьун руго кӀииде, цебехунги бицун букӀана гьеб. Цоял руго этнические мусульмане, гьел чагӀи ккола жал бусурбанал эбел-инсул хъизаналда гьарурал. Эбел-эменги бусурбанал. ЦӀаралги жодор бусурбабазул, амма рукӀа-рахъин, хьвада-чӀвади, гӀамал исламалде дандего кколарел. Гьезда абула этнические мусульмане. Цоги руго нилъ рикьун цоги батӀияб тайпа, соблюдающие мусульмане. Гьел чагӀи ккола жодор хӀаркӀулаб къадаралъ рес бегьухъе, бажарудухъе исламалъул тӀалабалги тӀуралел, бусурбабилъун рукӀине хӀалтӀулел чагӀи. ХӀакъаб жо буго, гьагъал чагӀи, соблюдающие мусульмане, гъол мухӀканго рукӀинчӀо. Амма этнический абун гъол рукӀананигицин, нилъ цогидал чагӀазе, цогидаб диналъул чагӀазе, нилъ руго цо тайпаялъул киналго. Гъозда нилъее батӀалъи гьечӀо, гъозие рагӀанищ нилъедасан тухлъи, гъоз нилъ киназего гӀам гьабула гъоб. Хадуб, гьаб жого гьоркьоб ккун абизе бокьун буго цоги гьадинаб жоги. Жакъа нилъеца бицунеб буго Дагъистаналъул мисал. БатӀалъи гьеб буго, Дагъистаналъул мисал букӀуна ва Россиялда вукӀуна мун дагъистанияв. Дагъистаналда жанив мун вукӀуна пуланаб районалъул. Районалда жанив мун вукӀуна пуланаб росдал. Росулъги мун вукӀуна пуланав чи, гӀагарлъиялъул чи вукӀуна мун. Ургъизе ккола цеве-нахъе цо жо гьабулеб мехалъ, жинца гьабураб жоялъ дир росдаеги, дир районалъеги, жамагӀаталъеги, дир гӀагарлъиялъеги дица щиб кьезе бугеб абун. АлхӀамдулиллагь, жакъадни гьечӀин абунани мекъи букӀинаро, тӀубанго лъугӀанан абизеги бегьула, амма букӀана цо заман районалда цоязда милицияс сутка базабун, букӀана заман анибе ахӀун гъорасан нахъе рачизе инзе ккун, яги гъоз анире щвезарун, росдае, жамагӀаталъе гӀагарлъи тӀубараб сурукъаб цӀар тӀалаб гьабурал. Гьеб жо бегьуларо, хириял диналъул вацал, дуца дурго ургъел гьабичӀого, киназего гьабизе ккола ургъел. Дица кьела дир жаваб абула гӀемерисеб мехалъ гъодинав чияс. Дур жавабги кьоларо, дуца кьезеги кьечӀо. Тем более росдалги кьоларо. Хадуб гьеб цо рахъ. КӀиабилеб. Доб кӀиябго иш гьабурав чи, гьабурал чагӀи. Лъаларо кигӀан битӀараб бугебалиха. Доб гьабураб мехалъ, бицунеб буго жудурго гӀакълуда рукӀинчӀин абун. Гьелъул магӀна щиб? Гьел чагӀи мехтун рукӀанила. Гьекъон гуро. Жакъад гьекъеялъул бицине ккараб хӀал гьечӀо гӀолохъабазе. Жакъад гьекъолеб, мехтулеб жо батӀияб буго гӀолохъабазул. Байбихьулеб буго насвай, шпак, таблеткаби, сунтӀулеб порошок, рокъоб бекьун бижизабун хӀалтӀизабулеб чӀахӀ, цинги ахиралда кӀудиял наркотикал, гашишал. Гьеб гьединаб жидерго гӀакълуялда гьечӀел рукӀун ратани, гьебги жеги мадар буго, дица гъозул гьабулеб жо гуро ритӀухъ гьабулеб бугеб. Ну, кин бугонаниги, рекӀего къабуллъулеб гьечӀо Дагъистаналъул чагӀаз чӀужугӀадан юхи. Жидерго гӀакълу гьечӀого рукӀун ратанани, гьеб жо батӀияб жо буго. Амма гьеб цояб рахъги, гьелде тӀамун тун, гьелъул тӀаса ургъел ккун, гьелда рекӀел парахалъи тӀаде щолеб жоги гуро. Жакъад къоялъ кутакаб хехаб къагӀидаялъ тӀибитӀун унеб буго гӀолохъабазда гьоркьоб гьале гьаб мехтизарулел жо хӀалтӀизаби, гьекъон гуребха. Нужеца пикру гьабе. РабигӀул-аввалалъ МахӀачхъалада букӀараб мажлисалда нужеда бихьунги батила, рагӀунги батила. Нилъер муфтияс кӀалъай гьабулаго бицана. Жакъад Дагъистаналда бугила 50 реабилитационный центр. Щиб жо гьеб? Наркоманал сах гьарулеб больница. Хадуги тӀаде жубана гъос. Дагьабниги рес бугел чагӀаз гьел гьанир сах гьаруларо, къватӀире ритӀула. Халкъалда гъо тӀатинчӀого рукӀин жидерго лъимал. КӀиабилеб, лъабабилеги жеги гъо больницаялдаги инчӀел, къватӀиреги ритӀичӀел. Чанго хвезеги хварал дозда цӀикӀкӀун чан чида вуго. Гьелъул магӀна, гьединаб хехаб къагӀидаялъ тӀибитӀун унеб буго гьеб унти, хириял диналъул вацал. Бищун жакъад къоялъ машгьурал унтаби. Онкология. Гьанже тӀибитӀун бугеб ковид. Гьел цоялагӀаги унтабазул бугищ гьебгощинаб больницаби Дагъистаналда? Жакъа нилъеца кутакалда бицунел унтаби ругоха гьел. Амма гьалъул буго 50 больница. КъватӀире арал рикӀкӀичӀого, къватӀире арал малъичӀого. Гьелъ дир хас гьабун хитӀаб буго умумуздехун, улбуздехун, хасго шагьаралде арал студентазда хадуб хал ккве. Нужеца абила, кин хал кквезе кӀолеб, кин гьеб лъазе кӀолеб, балъгоги гьабулеб бугонин абун. Дица цо жо абила нужеда, кин гьеб хал кквезе кӀолебали. Гьеб жо буго 99,9% мекъса кколареб жо. ГӀаламат гьелъие. Щиб гьеб? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل». Инсан вукӀуна жиндир гьудуласул диналда. Нужеца балагье, гьудуллъи лъидехун гьабулеб бугебали. Нужеда вихьанищ кидагӀаги цӀогьорги дибирги гьудуллъи гьабулев? Нужеда вихьанищ кидагӀаги гьекъолеб махтулев чиясги имамасги гьудуллъи гьабулеб? ТӀаде гъоркье хьвади батӀияб жо буго, гӀагарлъи цӀехола, хӀал рекъезабула, амма букӀине кколеб гьудуллъи букӀунаро киданиги, букӀинзе ресги гьечӀо. Гьудуллъи кида лъугьунеб? Гьудуллъи лъугьуна, гьасул ишалда гьавги тӀаде рекъана, асул ишалда гьав цоявги тӀаде рекъараб заманалъ. Цо нухалъгӀаги, цо къоялъгӀаги гьев нужер вас, нужер лъимал батӀалъи гьечӀо, ясазгицин уже эбелде иргашун буго. Дица гьаб вагӀза бицунаго, нужеда насихӀат буго гьабулеб гьадинабха. Раке муфтияталъул страницаялде. Гьеле гьеб наркоманал сах гьарулеб больницаялдеги ун, гьенисан жодор гьурмалги рахчун, гьезухъа босараб интервью хал гьабе ясалазул. Кин байбихьараб, сунда лъугӀараб. Гьелъул агьлуялдехун цо ракӀ жубан, тӀаде гъоркье хьвадулев вихьанани, халлъанани нужер лъимал. Гьеб буго нужее гӀаламат, нужеца къаси-къад чӀечӀого, рахӀат хун, макьу тун, гьел лъималазда хадуб хъаралулъе кквезе щвараб заман буго гьеб. Гьеб чӀахӀиял агьлуялдехун нужер лъимал руссунел ратанани. Гьанже хадуб, хириял диналъул вацал, жакъасеб вагӀзаялъул хӀасил гьабун дие абизе бокьараб жо буго. Гьаб жакъасеб вагӀза Дагъистаналда киналго рузманда гьабизе бугеб вагӀза буго гьаб. Гьалда релълъараб вагӀзаха. Щай? Гьадал чагӀаз гьабураб жоялъе къимат кьезе, букӀине кколеб къимат кьезе. Гьелдалъун Дагъистаналъул халкъ кантӀизабизе. Дол нилъер лъимал ккола дора рукӀарал дол. Доб буго тӀатун ккараб, бахъизе щвараб. БитӀараб буго, нилъер Дагъистаналъул халкъ цебегос нахъ дида абулеб батана, лъикӀлъизе кканани кутакалда гӀорхъолъа унги лъикӀлъулел руго нилъер халкъ. Квешлъизе ккараб мехалъ гӀорхъолъа ун квешлъулеб буго нилъер халкъ. Цинги битӀараб буго нилъер бачӀунеб гӀелалъе чанги-чанги лъикӀа-лъикӀал мисалалъулел гӀолохъабиги руго, хасго спорталда жанир, цӀалуда жанир. Руго гьединалго чанги-чанги нилъеда лъала, кигӀанго цинги гьез къватӀибе кьечӀонаниги, бицинчӀонаниги къватӀибе бачӀинчӀого хутӀуларо. ЦӀадаре кӀанцӀаралги руго нилъер гӀолохъаби, хвасар гьаризе гӀадамал. ГӀурулъе кӀанцӀаралги руго. Цогидал хӀатта миллат, дин батӀа гьабичӀого, хвасар гьарулаго ралъдалъ жалго гъанкъаралги руго нилъер гӀолохъаби. Амма къагӀида буго жоялъул: квешлъи хехго бихьула, квешлъиялъул гӀемер бицуна, лъикӀлъи бихьуларо, бихьаниги бицунаро, гьеб къагӀидаго буго гьединаб гъоркьа тӀаде гьелъул лъугьараб. Гьелъ хӀасил гьабун, хириял диналъул вацал, тӀоцебесеб иргаялда кӀочон тоге, хасго шагьаралде щвараб мехалъ, шагьар тун къватӀиве Россиялде гӀебеде щвараб заманалъ, мун вуго тӀоцебесеб иргаялда представитель исламалъул. Хадув мун вуго дагъистанияв. Дагъистан жанив мун вуго пуланаб районалъул, районалдаги пуланаб росдал, росдалда жаниги вуго мун пуланаб гӀагарлъиялъул чи, пуланав эбел-инсул вас вуго мун. Гьеб жо кӀочон тоге киданиги. Ва ахир гьабун нахъеги абизе бокьун буго хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «كل رجل من المسلمين على ثغرة من ثغر الإسلام». Кинавниги бусурбанчи вугила исламалъул гӀорхъода, доба границаялда бугеб, сангаралда лъугьараб кьватӀилда цӀунун вугев чи, Вореха, гьеб кьватӀел, гьелда жанисан тушман вачӀине гуринха именно дуца цӀунараб бакӀалдаса, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.